Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste halo teste fíziku ba kadetes foun hamutuk 300. Iha kinta-feira loron 6 fulan Novembru ne'e, Komandu PNTL liuhusi ekipa de júri hala'o teste fíziku ba kandidatu foun PNTL husi munisípiu Aileu, hamutuk na'in 300, no teste ne'e realiza iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, Dili. Prezidente de júri, atuál Segundu Komandante Jerál Komisáriu Pedro Belo, husu ba ekipa rekrutamentu sira atu fasilita ho di'ak no lalais, labele difikulta fali ba kandidatu sira. Nia parte mós hato'o agradese ba kandidatu sira ne'ebé husi munisípiu. Ita hanesan atu fasilita ida ne'ebé maka lais, labele halo difikulta fila fali ita-nia kandidatu sira. Labele halo difikulta ita-nia kandidatu sira. Buat sira ne'ebé maka bele halo, bele halo. Labele buat ki'ikoan ida la iha, ita-boot sira duni fila. Ne'e ita mempersulit. Ita husu para atu fasilita sira. Mas importante liu maka ita-boot sira-nia kartaun eleitorál, kartaun BI. Se ha'u fiar katak ita-boot sira ohin tama mai ne'e kompletu tiha ona. Ida-ne'e maka atu fó hanoin ba maluk sira. I dala ida tan agradese tebetebes mós ba ekipa komisaun fiskalizadór no monitorizasaun, i mós ba ekipa júri tomak, sekretariadu, ekipa tékniku sira ne'ebé mai husi unidade espesiál no mós Sentru Formasaun de Polísia, ne'ebé maka orsida atu fó teste ba ita-boot sira. I agradese ba sira hotu tanba ha'u hatene katak loron hira ita-boot sira prepara an tebes, husi sekretariadu imi prepara an fatin, i mós iha fatin entrevista, horisehik kala rai-rahun maka'as, mas ita-boot sira konsege hamoos, ha'u agradese tebes ba ita-boot sira, agradese mós ba alin kandidatu sira ne'ebé maka mai husi munisípiu. Portantu, totál kandidatu PNTL ne'ebé tuir teste fíziku ohin loron hamutuk na'in 300, no sira-ne'e fahe ba grupu rua, na'in 150 iha parte dadeer, no na'in 150 seluk iha parte loraik. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.